Вице-президент Бадра Гунба, представляя коллективу нового министра просвещения и языковой политики, отметил, что роль образования в культурном, экономическом, социальном развитии современного общества и государства очень велика. Вице-президент выразил надежду, что новый руководитель ведомства приложит все усилия и вместе с коллективом продолжит уже начатую работу по модернизации и улучшению системы образования республики. Инал иқәра умак ус иаҳракымзаргьы дқәыԥшуп уҳәартә алшоит, аха адырра имоу, аԥышәа имоу, ихы иархәаны, сгәы иаанагоит, Аԥсны аԥеиԥш ашьҭыхра хьаас измоу уаҩуп, ихы иирхәоуп идырреи иԥышәеи шәнапы злаку аус аизырҳара. Аҳәара ҟасҵоит, иахьа Инал Соломон-иԥа ахаҵгылара изыжәурц, ишәылшо шәдырра, шәԥышәа иааизакны, шәажәахыра ааибыҭаны, ҳҳәынҭқарра иахәо аусқәа шәызнеиԥҳа. Экс-министр просвещения и языковой политики Адгур Какоба поблагодарил коллектив за совместную работу и пожелал Иналу Габле больших успехов на новой должности. Аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аҟны иаажәгаз аҿыц анапхгаҩы, ҳара агәра ҳгоит абри аҩыза аколлектив, аԥышәа ду змоу ааӡаҩцәа, арҵаҩцәа, аҟәыӷақәа ахьыҟоу, дарбанзаалакгьы ҿыц абри ахырхарҭала аусура иалагогьы амҩа иаша дықәырҵартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟоуп. Убри аҟнытә иудаҳныҳәалоит, Инал Соломон-иԥа, ари даараӡа аҭакԥхықәра зцу усуп. Инал Габлия, в свою очередь, поблагодарил руководство страны за оказанное доверие. Он отметил, что вместе с коллективом постарается сделать всё возможное, чтобы решить актуальные вопросы системы образования страны. Ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, Бадра Зураб-иԥа, Беслан Циба-иԥа, Адгәыр Кәат-иԥа, шәажәа саԥсахааит. Ара аусуцәа иахьа избо, макьана исымбац, шәџьабаа даараӡа ирацәоуп, уи са издыруеит. Исаҳахьеит, сашьцәа, саҳәшьцәа ашколқәа ирҭоуп, иалгақәаз ыҟоуп, иаламгақәазгьы ыҟоуп, издыруеит рпроблема, рыгәҭыхақәа, убри азы ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, раԥхьаӡа инаргыланы ашкол аҿы аус зуа, ахәыҷбаҳчақәа рҿы аус зуа ааӡаҩцәеи арҵаҩцәеи. Анаҩс, сгәыӷуеит пату еиқәҵарала, ламысла, қәҿиарала аус шаҳуа. Иреиҳаӡоу ахықәкы са исымоу напхгаҩыс акоуп. Ахәыҷқәа, ҳҵаҩцәа рааӡара, рааӡара ду, лылша ацҵара, ҳсистема, ҳҵаратә система арҿыцра. Инал Габлия — выпускник Национального исследовательского университета России «Высшая школа экономики» по специальности регулирования внешнеэкономической деятельности. После учёбы в разные годы работал стажёром-исследователем в Национальном исследовательском университете, тренером по курсу «Технологии лидерства» федеральной сети образовательных центров «Юниум», ведущим специалистом по инвестиционно-технической оценке «РусГидро Интернешнл» в Москве. С 2016 по 2020 годы инженер-экономист строительной компании «Мегаполис» в Москве. С 2018 года директор онлайн-школы абхазского языка «Алашарбага» в российской столице. Аля Катраԥш, Тамаз Чиковани, Абхазское телевидение.